Mae Gwobrau Dewi Sant yn cydnabod llwyddiannau eithriadol pobl o bob cefndir yng Nghymru. Maen nhw'n dathlu'r sawl sy'n gwneud gwahaniaeth go iawn ar gyfer y wlad hon, naillai gartre neu dramor. Wel, oedd hi'n sioc fawr i gwybod bod hi'n cael yn enwebu Gwobrau Dewi Sant. O'n i'm, i fod yn onest, o'n i'n disgwyl, a mae'n bleser mawr cael yn meddwl amdan mor uchel. Yr ymateb cyntaf i fi, mae wastad yn sioc, achos fi wastad yn meddwl, ti'n meddwl, mae'n siŵr yn meddwl Matthew Rees, y chwaraewr rygbi, ac dyna fi wastad yn meddwl. Wel, wrth gwrs mae o'n fraint i gael enwebiaeth. Yn arbennig am bod fi wedi byw yn dros 20 mlynedd mwy, ddeud y gwir, ers dwi wedi graddio, dwi wedi bod allan o Gymru. Felly mae'r wobr gyntaf dwi wedi dod ati ers 20 mlynedd, mae'n siŵr. Dwi wastad yn credu bod yna rhyw gamgymeriad i fod. Ond unwaith mae hwnna wedi mynd, mae e wir yn fraint. Os licio, diolch yn fawr i Dewi Sant am fy enwebu ar gyfer y wobr. Diolch yn fawr.